Saúl no se está bajando hacia allá, ¿no? No, eso está mojado. Trae la manguera. Ese debe ser la manguera. No, respira. Mira, lo lindo como volvemos de la nube. Solo es chiquito. Está bacano, mira eso. Yo ya llegué. Mira, izquierdo. Esa cosa tan bonita, la nube tan linda. Ese vale que queme. Ay, no, debe ser bueno. Bueno. Ay, ¿para qué me tomó foto? No es foto. Está grabando la gente.